Minasang, konbanwa. Hajime maste. Watashi no namae wa Rokimu Masutova tomoshimasu. Rokem to yobarete imasu. Yoroshiku onegaishimasu. Kyou wa watashi ga hajimete Nihongo no benkyou shite kara imma made keken ni suite hanashimasu. Sukoshi nagai desu ga? Dosu yoroshiku onegaishimasu. Minasang wa hajimete Nihongo no benkyou no hio obemasu ka? Watashi wa kyonen no 5月から今まで日本語を勉強しています。8ヶ月くらいかかりました。その時、私はひらがなもカタカナも全然わかりませんでした。あいうえお見るとき、これは何ですか？ですか？と思います。とても不思議な文字だと思います。最初は一人で勉強始めました。ひらがなを書くのに1週間くらいかかりました。漢字はもっと大変でした。何回も書いてもすぐに忘れてしまうので、とっても悲しかったです。でも、日本の授業に行き始めてから、世界がわかりました。学校で友達と、一緒におはようございますや。ありがとうというのはとっても楽しいです。今は私はN4 のラベルを勉強しています。文法は難しいですが、毎日新しいドアを開けるように気持ちいいです。私の夢は日本で働いて日本人とたくさん話すことです。そして、日本語のラベルをアップさせたくて、日本の観光地へ行ってみたいです。そして雪を見たいです。最後にいつも助けてくれる先生や友達や感謝友達に感謝しています。皆さん一緒に頑張ります。どうもありがとうございます。